Enɗaago tagle Allah, Allah yiɗi, sakko ɓiɓɓe Aadama. Allah yiɗaa bononda. Haa ka wari fuu, taa goɗɗo ɓada bononda. To o waɗi bononda ni, huunde nde Allah yiɗaa. Julɗo Allah hima, yaake mum no wa'i kadi, o ɗo enɗo yimɓe na? To bononda ɗo waɗa, o ɗo naata na, ko kanko waɗata bononda, to o acca. To o accay ɗo, o annda Seyɗan dahi mo, wonnani mo diina maako be duniya maako fuu. Ngeendam men ɗo duniya be laahira en mari, en walaa goɗɗam feere. Ɗam duniya ɗo seɗɗa, en egga en hoota laahira, to en nduumoto. To en njaadi be boɗɗum ma, en nduuma nder bela haa aljanna be Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Mo yaaday be boɗɗum bo yaroyan bone. To kanjum won babal taskara haa ɗo ɗo, taa goɗɗo jaɓa ɗum tetoro ɗum. Haa ɗo ɗo, bana en ni woonango yimɓe ɗo, ɗum huunde mawnde har dewal. Ɓii Aadama woonana yimɓe deydey no waawi, ɓe o ɓurdata woonango danyɓe mo. Daada maako e baaba maako e ɓikkon maako e rewɓe maako pat Allah accay haa Alqur'aani no o jogirta ɓe. E ɓikkon maako no o jogorata ɓe. E nonnon soobiraaɓe maako, nonnon sa'irun nas, moggal yimɓe fuu. Amma goɗɗo waɗa non ɗo lofti caka yimɓe, walaa ko yaali ɗum sam. Kayum kam o wondanan yimɓe, o huɗan yimɓe, jawle maɓɓe to o heɓi o accata, ma ɗatal nguyka, ma ɗatal jaftugo, to ɗum ɗo ɗum wooɗaay. Toonyaago ɗo haa laahira ɗum nyiɓe, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. To o darata, ɓii Aadama julɗo kam, ko haɓata pat, to o nani huunde nde wonde o huwa, to o nani huunde nde hallunde bo o acca. Yo kalleli ɗo waɗa caka men. Moy en umrata mbooɗeenga, moy en haɗata hallende sina enen? Deydey fodde baawɗe men, ko moye fuu deydey no foti. Laamɗo o haɗan be baawɗe mum be sembe. Mo yottaay non mallumjo e goo yeccan be waaju mum tema. Mo yottaay ko non bo yi huunde feere kam, wi'an wayne ɗo kam hul Allah accu. Ɗum wooɗaay, taa waɗu ni. Amma to en haɗootiraay, en umrootiraay mbooɗeenga, en haɗootiraay hallende na en haway sifa men Allah seniiɗo haa nde maŋgti muumini en ɗo, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ɗo noy ta'muruna bil ma'ruf. Ɗum ɓeye kadi na ɗum enen na? Umrooɓe mbooɗeenga haɗa hallende ɗo. Umrooɓe mbooɗeenga haɗa hallende ɗo, ɗum enen julɓe. Kay, min ka ko yaali am nana am na mawɓe ɗon. Nonnon, mawɓe be ko umrata. Famarɓe bo woodi ko umrata, woodi ko haɗata, woodi ko haɗotirta. Amma to goɗɗo ɗoylake ko ɗumejum hoo'ay sifa njuldamku goo. Allah nde sifi julɓe Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. On ɗo umra mbooɗeenga, on ɗo haɗa hallende. Yo, ko woni kalluɗum derɗiraaɓe julɓe Allah, walaa ko ɓuri hallugo ɓaawo shirku ɗo ba toonyaago yimɓe. Toonyaago yimɓe wooɗaay. Allah adiliijo, o yiɗaa toonyande. Ɓii Aadama toonya yimɓe haa neɗɗaaku maɓɓe, huɗa neɗɗaaku maɓɓe, ko haa jawle maɓɓe, jambo ɓe, ko jafta ɓe, ko wujja ɓe, no wonnirta fuu jawle maɓɓe wooɗaay. Yo ɗum ɗo ɗo ɓii Aadama numa ɗum. Caka men enen julɓe ɗo, woodi warooɓe, woodi waɗooɓe ɗum. Nde woodi waɗooɓe ɗum ɓiɓɓe Aadama on na ba meeɗen ɗo, to en kawti en pat en kaɗan, en kollitan ɗo ustan, hoytan seeɗa. Amma to moy fuu walaa ko yaali ɗum, moy on warata haɗa ɗum kadi? Yimɓe feere haa babal feere na? Yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, haɗugo hallende, Allah umri en enen julɓe en haɗa hallende deydey fodde baawɗe men. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha, goɗɗo fotay goɗɗum kam. Na ko moye fuu be deydey mum? To, en umra mbooɗeenga deydey fodde baawɗe meeɗen. Yo ɗum ɗo to en yofti ɗum en mbaɗaay ɗo en hoo'ay sifa meeɗen banno haani. Sifa men banno haani kam, ɗum umrugo booɗɗum, haɗa kalluɗum. Ko moye ballidiiɗo, deydey woodi ko o yottake ɗum ka o umran, ɗum bo o haɗan. Ngorgi maako ɗon, woodi mo o wasata ɗum. Kalleleeji lolluɗi har duniya banni, walaa mo anndaa ɗi. To ɗum ɗo haɗootira ɗo, ɗum ustan. Booɗɗi geebaaɗi ɗo, to ɗum ɗo umrootira ɗo, ɗum huuwan. To yaa derɗiraaɓe julɓe Allah, ɓurna fuu yeebaago jaŋde. Yeebaago jaŋde ɗo waɗan yimɓe wona majjuɓe. Majjuɗo bo hollutugum caɗɗum masin. Yeebaago jaŋde ɗo ɗon haa meeɗen. Sey en mballotira deydey no famarɓe men njanngira. En mbi'i walaa ba jaŋde janngugo laahira mum. Amma nde en ɗon ngeeɗi haa duniya bo, en eggitaa, en hooti barzahu, doole en ngeeɗa her maaru, en ngeeɗataa ngeendam jurumɗam. Doole meeɗen sey en njanngen no ngeeɗirten man. Allah waɗani en wasiila huunde fuu. Ɗon man ɗo fuu sey kirriten. En njaɓataa lorgo ɓaawo her jaŋde meeɗen. Goɗɗo wi'a duniya kam bila bila saalan. Na saalay, a ɗon, ɓikkon ma ɗon, taana'en ɗon, cakitaago ɓaawo man ɗo en ngerdata. Ɓii Aadama ɗo haa duniya man ɗo, ɓe haɓan deydey no ɓe ngonirata, ɓe ngona ɓaawo en. Amma hoore kam yecci on, haɓango laahira mum woni goonga. A tawan bo mo haɓanta duniya mum ɗo fuu, o sakiti o alaahira maako fuu. Tawan to a linyi a tawa faalta ɗiɗi fuu, o ɗo yeebi ɗum. Ta en jaɓu non, ta ɗum wona sifa meeɗen non kam. Sifa men kam bano Allah tilminiri en, en mukarramin ɗo, ta en yeebu karama ka Allah waɗani en ɗo. Karama ka Allah waɗani en ɗo, yettugo mo'ere man, kanko on haa Qur'an o wi: "La in shakartum la azidannakum." Yettugo man ɗo huurugo be ko o hokki en mo'ere man ɗo. To en yetti nde ɗo, Allah seniiɗo ɓesdanan en, waɗan en, foondan en haa ko o yiɗi man kuuwen, daaynan en haa ko o moyi bo ndaayten. Amma to en faalay, en ɗon jooɗi non non, ɗo kam en ndujji hoore men. Hayruuji pat ɗo haa meeɗen, en mbaawataa huutinirgo. Allah seniiɗo on be hoore, be zaati muuɗum, o wi o karramni ɓiɓɓe Aadama, o teddini ɓe, o tilmini ɓe nder ko o tagi fuu, on ɗon ngi'a. Walaa mo dulli ɓii Aadama ɓuri huunde fuu. Ko Allah seniiɗo tagi ko ngi'eten fuu. To, deydey ko Allah tilminiri ɗum ɗo, ta en ngeebu tilmeendam man ɗo, en kuuwu ɗum deydey heɓa tilmeendam wartana en duniya be diina. Haa janngirle men ɗe diina, en njannga, en njanngina, en tiɗɗina janngooɓe diina, en mballita jannooɓe diina, ɓe kula Allah. Haa janngooɓe duniya bo, ta ngeeben, en sakitoto. To en jannginaay ɓe duniya man bo, yimɓe duniya man sakitoto. Haanayno bo, waato juulɓe Allah sakito. Ɗon man bo haɗataa en diina men. Ɗum ɗo, haa asaweere saaliinde ɗo en mbolwi haala famɗugo janngirle ɗe duniya man haa men. Walaa mo dulli ɗum, ko moy. En mbaɗan dabareeji no watta fuu no ɗum ɓesdoro. En njaɓataa sakutugo ɓaawo. En njaada be ummaatoore. Yo har diina men bo, en ngeebataako, deerɗiraaɓe juulɓe Allah. Kanjum on hoore, kanjum waddi en duniya. Waddi en duniya ɗo ngam en ndewa Allah. En ndewataa mo be majjere, waɗataako. To ni hannde annduɓe seɗɗa seɗɗa ɗo maaydi, ɓe anndaa sam, ɓe ndewran Allah be giɗaaɗe nafsu maɓɓe. Ko fottini ɓe fuu kanjum ɓe mbaɗata, ɓe mbi'a non non. Walaa mo waabata ɓe bo. Ko woni non, ɓe mbi'a non non kanɗum. Inna wajadna aba'ana ala ummatin. Yo ɗum ɗo ɓii Aadama hirrita ɗum. Jaŋde kam ɗo lismi en doole men, sey njanngen. Njannginen ɓiɓɓe meeɗen, anndinen ɓe Allah. Anndingo Allah ɗo naa be nguusa mi yeccata on. Tawhiidi nde ti laaɓaay, fakkat goɗɗo man o fukkitoto. Tawhiidi to laaɓaay ɗo o fukkitoto. Ko on non ɗo o anndaa Allah, Allah tagɗo mo ɗo faalaay. O hoo'a ko Allah tagi go o mawnina ba Allah. O tamma huunde go yeɗan mo, yidan mo, hisnan mo. Haa o nuɗɗinta hoddiroore. On anndi nuɗɗingo hoddiroore nder ruknuuji iimaanaaku. Ko saalata har duniya pat enen juulɓe ka Allah anndi nder anndal Allah, nder baawɗe maako, nder muuyo maako ɗum waɗata. Yahan wara yo to yimɓeeji anndaa ɗo ɓe anndaa. Wakkati tum, wakkati kaza kam je diina. Mi ƴaman diina am ni. Malla hannde kam zikri tan mi ƴamata. Hannde kam mi ƴaman zikri tan. Hannde ɗo mi yaha haa mallumo, mi ƴama ko woni zikri, ko zikrete, ko haani zikre. O yeccete kalimawol kaza, la ilaha illallah, alhamdulillah, subhanallah, Qur'anul Karim. Waato o yeccete kuujeeji laaɓɗi, laaɓɗi, laaɓɗi corok. Kanjum woni ko zikrete. Waato hannde ɗo mi ƴaman mo haala nangarɗam am tan, mi ɗon nana ɓe ɗon mbolwa ɗum haa waaju, amma mi faamtaay ɗum. Irin ndiyam ɗam mi nangirte, mi ɗon nana ɓe waaja, mi faamtaay ɗum. A waɗi kanjum tan, waato balɗe seɗɗa hidde lewru ni a heɓan a anndi kuuje ɗuuɗɗe, fanna bo a ɗo huura ɗe. To a ƴami a ɗo huura ɗo a yejjitata. A emi huunde, a ɗo huura nde ɗo, a yejjitata. Yo en ɗon ngi'a bo fakat ngam ƴamgo nonnon annda kam he'ata. Haa Allah maŋti jeyaaɓe Allah pat a tawa ɓe huuwooɓe on. Ɓe waala juulugo, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Ɓe waala juulugo, ɓe waala juulugo, yimɓe ɗo ɗaani. To. Waato a dursay Qur'an no a juuldata, janngu suurawol ngol a dursi, a lorna ngol nde kaza. A lorna, a fuɗɗita, a lorna, a fuɗɗa, he'ete. Amma ɗo a ɗaani tum, yimɓe ɗo juuli on fota no ka warta. Yo ɗum ɗo, waato hannde ɓii Aadama juulɗo Allah to nani ɗum waɗan himma. O wi'a mi wuuri jotta duuɓi am ɗuuɗi. Jotta ka fakat laahira mi huusitani. Useni min o no mi wa'i ɗo, no mi yottorto jawmam. Yowwa. To o waɗi non ba maako walaa mbooɗeenga. Fakat o wasnitan yaake maako, o rammi ɗi haa kuuɗe booɗɗe. O wukake haa kuuɗe kalluɗe. O accan ɗe jotta kam kalluɗe, o huuwan booɗɗe. Kanko on tuubɗo, kanko on saalihiijo jaakteteeɗo. Amma to o ɗo jooɗi nonnon woyti haa abada, haa waade wari juhi mo o maayi, ɗo kam bone waɗi, sey hinnay Allah. To tawhiidi ɗon. Ko en mbolwata haala tawhid ɗo, kanjum ɓuri mawnugo har ko haɓɓete, har ko yaadete laahira fuu walaa ba man. Ko ɗume goɗɗo yaadi laahira to tawhid ndi wooɗay, bone tan. Walaa kisndam haa ton, tina be tawhidi laamndi. Goɗɗo feere halakuye. O annditay Allah ɗo, e jurum ɗum. O walaa nder men ɗo. Ko waɗi o walaa ɗo, enen kam en anndi mo tagi en, sababu man en ngari en ɗon juula, o umri en. Yo goɗɗo feere ɗon annditay non, e jurum ɗum. Goɗɗo feere bo annditi, amma yo ɗo jilli be ko Allah seniiɗo tagi go, o ɗo hawta be Allah rewra. Kanko on mushrik. Subhanallah. Wooɗay, fotan. To goɗɗo ga'enjo woni majjuɗo, anndaa no warta diina mum. Anndi Allah, rewa Allah tan feere mum. Allah wahdahu la sharika lah. Amma war laaru no o rewrata kadi. Wooɗay sam, o anndaa. O ɗaɓɓitay ɗum bo sam. O waɗa nonnon. O numa kuuɗe duniya ɗo, to o waɗay laaɓɗum, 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 nafata. Je laahira ɓuran. To lattay laaɓɗum ngam Allah, huuray ba huurete ba annabiijo yottini ɗo, ɗo ka o torrake, o waɗi torra meere. Ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, Allah handu en. E ko wonata ko nafata en hakkilango ɓikkoy men. On yi'i ɓikkoy men ɗo, kanjum woni enen. To duniya ɗo lutti ɗo, kamɓe woni ummaatoore ɓaawo men. Kamɓe ɓe to ɓe hakkilanaaka her diina, ɗum ɓe heewata juulurde nde ba meeɗen kadi. Sey en hakkilana ɓe haala diina maɓɓe. En hollita ɓe ko haani ɗo kam ni, ɗo bo ko haanay ɓe acca. Kanjum on umrugo mbooɗeenga haɗa halleende ɗo. Amma to en mbi ɓikkoy hannde wooɗay, ɓikkoy hannde wooɗay, ɗum ka nafata en. Ko nafata kam, ɓikkoy juulɓe Allah pat ɗum ɓiɓɓe men. Goɗɗo wi'an, "A mi dayna ko yaali yam." A'a. Ɓiɓɓe juulɓe Allah pat ɗum ɓiɓɓe men. Kanjum waɗata en mballotira yadan wahidan, junngo wooto, deydey no ɓiɓɓe men mbootora ɗo, haa men ɓe heɓata ɗum. Na telɓugo ɓe, huɗa ɓe, on wo'inta ɓe. Ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, en mbaɗa non, en mballotira yadan wahidan, Jawmiraawo handu en, tokkin en sunna annabiijo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.